করতে পারে না? এমন করো, এমন করো। Bini obo da, ta sini mora khaikha. একটু একটু এরকম করতে পারছে। X-ray করছে তো না? Medicine ওষুধ দিছে তো? দিছে, খাইছে। খাইছে না? আর আছে নি ওষুধ? ওষুধ পুরাইছে। পুরাইছে না? Abono nugwi se ang khai, mane, doctor sari kha de banchini. Bono nai se ang ohor drup si. Hingke no কোন স্কুলে? আর ছোট পড়াশোনা তারা? ভর্তি করছে? হ্যাঁ? Chwng tini o jaga o chini Purbo Belchora ADC Village Committee bising khopjak, chini Ramchandra constituency ni bisingo thanai 12 tarikho Astabol mato chini bubagrani je mass gathering o thanani bagwi chini takhuk khoroksa, chini amchaini Hindustani takhuk khoroksa. Bo chini bubagrani thansani chobao thangwi kiphilmani jorao bono kaisa gari phaiwi bini ukulukti gari thutaima ba bini yakung belai kheno injury wngkha. Aboni bagwi tini bini kaham khe himmaya wng tongmani bagwi chini joto leaders rok, Purbo Belchorani chini chairman wngthung, chini Poschim Belchorani chairman wngthung, joto leaders rok phaiyagwi tini chwng bono chubalai phaikha. Tei bono accident ma logi logi no chini leaders rok twlangwi bono GB twlangwi X-ray rok khlai riwi tabuk bono bithi chwng continue khlai ri tongo. Omo hai khe chini takhukno chwng kaham khlai nai hamri bwskango bo haino hai chini bubagrani thansa choba chwng baksa ongkhor manani bagwi chwng bono chaitok lainai eba chini leaders rok joto chaitogwi tongo. Tei bwskang jora bo haino hai chwng joto chini Hindustani takhuk tei bukhuk songno bo chwng baksa twi no chwng thansa khlai bubagrani khorangno yachagwi bwskango je One Last Greater Tipraland chobano chwng kwplai khlaina bagwi chwng joto tiyar wnglaijak. Aboni bagwi chwng chini takhukni bagwi surinai tei bono je nangmani bo chwng chubalainai, jahate bo dakti dakti hamwi bwskangni chobao swkangnai khe sak kaham khe logi manani wngthung.